Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Суьйре дика массеран, йижарий, вежарий, нохчий. Лайк ю, лайк ю, оцу программа ю, эцчохь, хаза мел доцург а, оьзда мел доцург а, ша нохчо ву бохуш волчо и къамелаш ма дийр дац, бакъдерг аьлча. Чохь стаг волчо шен чохь болу дона бераш хӀун дуьйцу хьовсур бу цӀа далахь. Ну, хӀинца тӀедаьлла гӀуллакх дона, со хьажа везаш, со царна хьажа везаш дона. ТӀаккха Министерство информации и печати царна дӀаелла задание ю, этих людей будем выявлять. ТӀаккха кхано шаьш карийначул тӀаьхьа, Дела, дӀа ма гайтахьара, ас кхин дуьйцур дацара бохуш, аша къамелаш дийр долуш далахьа, тахана шайн тӀера дӀаяьккхи дона, чохь къамелаш ма е. С сегодняшнего дня будет начата работа над вами. И цундела шуна дӀахайта боху шуна чӀогӀа ларло. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Суьйре дика массеран, йижарий, вежарий, нохчий. Лайк ю, лайк ю, оцу программа ю.